Sotsiaalministeerium plaanib luua meditsiinilised valvekeskused, mis vähendaksid erakorralise meditsiinikoormust. Legendaarne aurulaev Suur Tõll on Meremuuseumi juures lennusadamas tagasi, et taas kõiki külastajad vastu võtta. Tere õhtus, sõbrad, esmaspäev 20. märts, Tallinna uudised. Et patsientide hiigeljärjekorrad emode uste taga lõpuks lüheneksid, soovib riik luua uued valvekeskused, näiteks perearsti keskuste juurde. Tulevikus peaksid keskused vähendama emo sabasid lausa 200 patsiendi võrra. Aga kas see on ka piisav? Seda näete juba järgnevast loost. Ehkki erakorralisse vastuvõttu pöördumiste arv on tänavu mõnevõrra vähenenud, on endiselt emo üle koormatud ning suurem osa pöördujate tervise muredest kuuluvad tegelikult perearsti pädevusse. Põhja-Eesti regionaalhaigla erakorralise meditsiinikeskuse juhataja dr. Vassili Novak leiab, et idee luua perearsti keskuste juurde valvekeskused vähendaks emo koormust oluliselt, mis omakorda aitaks neil keskenduda kiirabi patsientidele. Novaku hinnangul võiks olla Tallinnas taoliseid keskuseid umbes 5 või 6. Hea oleks, kui ta oleks ehitatud perearsti keskuse baasil. Lisaks on teatud diagnostikavõimekus ja võib-olla erearstide tugi. Perearstid siiski ideed väga avasüli ei tervita. Sellele peaks eelnema väga selge ühiskondlik kokkulepe, millal nad töötavad, kui palju nad töötavad, kas nad asendavad süsteemi praegu eksisteerivaid mingisuguseid osi ja milleks nad üldse on nagu ellu kutsutud. Vallikivi toob välja, et kui juba praegu on hinnanguliselt 100 perearsti süsteemis puudu, tekiks eelkõige tööjõu probleem, ent Vassili Novak usub, et valvekeskustesse on võimalik meditsiinipersonal leida. Ei ole nii utoopiline, et saada kuskilt välja. Välismaalt meedikuid näiteks Ukrainast ja küsimus on, mis tingimustel ja kuidas neid ümber profileerida või täiend õpetada. Võib-olla üks projekt, jah, ma tean, mis on käigus tuua tagasi need arste ja meedikodesid, kes vahepeal oli mujal, tuua tagasi meditsiini. Et ma arvan, teatud võimalused olemas. Vallikivi julgustab enne emosse pöördumist kasutama esmase arstiabi saamiseks olemasolevaid võimalusi, nagu näiteks perearsti nõuandeliin ja ka e-perearsti keskus. Et siis see esmane traaž on tehtud selleks, et inimene pääseks siis kas valvekeskusesse või siis ka emosse nagu sellele kontaktvisiidile, eks ole. Et selles mõttes, et tihti peale on nõnda, et saab need asjad kaugvisiitidega lahendatud, et inimene ei pea üldse kuskile pöörduma, võib pöörduda pisut hiljem juba oma vana tuntud perearsti juurde. Tallinna sadam hakkab uuendama A-terminali. Sadama soov on muuta selle ümbrus kaasaegseks linnaruumiks, mis oleks ka avatud merele. Tulevikus suureneb ka terminali läbilaske võime, kus saab teenindada korraga 2 laeva ja kuni 4000 reisijat. Tallinna sadam on jõudsalt arenenud. Hiljuti valmis T-reisiterminali uuendus, tehti ümber ka selle esine väljak. Veidi varem avati admirali sild jalakäijatele ja kergliiklejatele. Linlased on omaks võtnud ka kruiisiterminali koos promenaadiga. Tekitada mõnus liikumisteekond alates reidi teest kuni põhimõtteliselt lõpuks Kalamaja välja. Meie lahendame siin praegu lõiku, mis algab admiraliteedi jalakäijate sillast, ühendab A-terminali, kruiisiterminali ja uue kesklinna trammi peatuse. Kindlasti me ei otsi ainult sellise transpordilogistilise sõlme arhitektuurset lahendust, vaid me soovime leida parimat arhitektuuriideed kogu sellise linna ruumi tervikliku lahendamise eesmärgil. Planeeritav ala hõlmab nii Tallinna sadama kontorihoonet, terminali ennast kui suurt alahoonet ees, kus varem oli parkimisplats. Uuendamisele tuleb ka osa galeriisid, mille kaudu laevale pääseb. Kasutatakse seal kindlasti roheenergiat kütmiseks ja jahutamiseks, nii nagu me juba olemasolevas kruisiterminalis kasutame näiteks merekütet ja jahutust. Kindlasti ta saab olema kliendisõbralik. Me tegelikult tahaks näha mõnda avaliku ala või restorani väga hea vaatega merele. Loomulikult tuleb arvestada ka keskkonnasõbralikkusega. Hooned peavad olema ligi null energiaga ja vastama tänapäevastele nõuetele. Lisaks tuleb alale ka parkimismaja
ning maalune liikluskorrus. Nüüd aga tähelepanu majaomanikud ja korteriühistud. Just praegu on õige aeg üle vaadata oma valdused. Ega linnalinnud, nagu kajakad ja tuvid, ei ole katustele pesa tegema hakanud. Ennetustöödega tuleks just praegu tegeleda, sest pesitsemisajal lindusid enam kindlasti segada, veel vähem tappa ei tohi. Vilde teel asuva kortermaja ühistu esinaine Anne on sel aastal majakatusel esimest korda. Igal aastal enne kajakate pesitsemishooaega käib ta pesasid kontrollimas. See on nüüd siis... eelmise aasta mingi pesa jäänud ja selle võtame kohe kokku. Nii et see ei ole nüüd selline värske loodav pesa? See ei ole värske. Aga kus sa aru saad? Mille järgi? No siis nad tuuvad seda värsket sammalt. Ja tutikes ja aga see on praegu niimoodi laiali tuul ajanud. Maja korstende ümber on pandud ka võrgud, mis hoiavad ära tuvisid, kes kunagi palju tüli tegid. Et enne seda oli siia tuvidel vaba juurdepääs ja nad olidki siin ikka seda võimalust kasutanud sohtralt ja ütleme niimoodi, et selle tulemusel oli ventilatsiooni korstend peal paksult tuvi nii-öelda tegevuse jälgi täis küll pesamaterjali ja väljaheiteid ja tuvikorjuseid. Põhilised kohad, kuhu linnalinnud armastavad pesa teha, ongi kas siis kortermajade katused või rõdud. Ning kui varesed teevad pesad põhiliselt puudelatvadesse, siis lamekatused on eriti heaks peibutiseks kajakatele. Kuigi Meelis Uustal Tallinna keskkonnaametis toonitab, et inimesed peaksid lindude olemasolusse linnas oma suhtumist muutma ja nendega juba harjuma, kaasnevad kajakate ja varestega siiski ka ebamugavused. Näiteks liigne musikaalsus, väljaheidete hulk pesitsemiskoha lähedal ja rünnakud poegade kaitseks. Kui varesed kaitsevad oma poegi ja kui pojad satuvad tänavale, siis nad näevad ikkagi inimest ja lemmikloomi ikkagi vaenlasena. Ja need kajakad ja varesed, kellel on natukene selline koleerilise miseloom, siis nemad kindlasti võivad teha petterünnakuid. Või siis ka rünnata inimest. Selliseid konflikte on kõige mõistlikum just ennetada ja seda tuleks teha praegu enne pesitsemishooaega, sest kui pesadesse on ilmunud juba munad, lindusid enam segada ei tohi. Nüüd kui katused lumest puhtaks sulavad, siis hakkavad kajakad uut pesa ehitama ja uuesti pesamaterjali tooma. Siis tuleb nüüd järgnevatel nädalatel korduvalt käia ja tuua pesamaterjal alla, puhastada katus ära. Kui kajakas näeb, et tema pesaga seal midagi juhtub kogu aeg, siis tõenäoliselt ta otsib endale teise pesakoha. Maailma suurim säilinud auru jäämurd ja suur tõll on remondis tagasi Lennusadamas Meremuuseumis ja taas valmis külastajad vastu võtma. Tegu on tõeliselt erilise laevaga. See on ainsana säilinud enne Eesti vabadussõda ehitatud aurulaev kogu Baltikumis ning oli 10 aasta jooksul see tehniliselt täiuslikem jäämurd ja kogu maailmas. Soolane merevesi teeb ajaga oma. Tekkivad augud vajavad ülevaatamist ning plaatimist. Tänavu veebruari lõpul võttis alus Lennusadamast ette teekonna Koplis asuvasse Balti laevaremonditehase kuivdokki. Töid tehti üks jagu. Ultraheli mõõdistused, siis kruntimine, siis värvimine, siis mõned kohtadesse sai pandud ka paigad peale, mis olid sellised ahtripoolses siis vasakparda juures niisugused ohtlikumad kohad, kus võis näha ette, et seal mingid lekked tekivad. Üks töö, mis kogu aeg edasi lükkus, sai nüüd tehtud ja see oli seotud ankrubeliga. Korda tegemine oli ettevalmistus tulevikus laevalael toimumateks suuremateks töödeks. Ankrubeli õigimni sai pealt ära tõstetud, ankrubeli padi sai välja vahetatud. Ja see on kõik selleks, et kui meil lähiaastatel tekib võimalus alustada siis tekiplangutuse panekut, siis ei ole elam tarvis ankrubeli liigutada ja see padi on tal juba valmis tehtud. Nii et eks need ole kõik niisugused eeltööd selleks, et kunagi ka suur tõll saaks siis korraliku puit teki selle raudteki peale. Suur tõll on Eesti kõige väärikam ja vanim muuseumilaev ning üks kolmest 20. Sajandi algul Läänemerel seilanud aurik jäämurdjast. Arus ehitati keiserlikul Saksamaal 1914. aastal. Jäämurd ja Lennusadama kai äärde liigutamine tokki ja tagasi oli keeruline ning täpsust nõudev. Omal jõul alus ei liigu ja abiks olid mitu puksiiri. Meil oli üks ujuv kai, oli kohe siin suure tõllu vööris, mis tuli eemaldada, aga nende ujuvkaide eemaldamine ei ole ka niisugune väga lihtne protseduur, kuna sealt tuleb põhjaankrut kinnitused lahti lasta. Ja siis jälle pärast nüüd sai suur tõll välja siis kolme puksere abil.
tagasi toomine samamoodi, nii et, et ega ta on ikkagi päris raske liigutada siin olemasolevas kohas. Omal ajal maailmas võimsamate jäämurdjate hulka kuulunud laev on sõitnud Tsaari Venemaa, Soome, Nõukogude Liidu ja Eesti lippu all ning kandnud nimesid Tsaar Mihhail Fjodorovic, Volõnets, Väinamöinen ja lõpuks Suur Tõll. Päevad muutuvad üha pikemaks, lumi sulab ja esimesed kevadvilledki juba õitsevad. See kõik ongi kevad, mis täna õhtul saab ka ametliku alguse. Meie viime teid sel puhul koos kodulinna majaga kuulama linnulaulu ja vaatama, kui rõõmsad on looma ja asukad kevade saabumise üle. Tänavu aastal on kevade esimene päev üllatanud meid erakordselt paljude kevade kuulutajatega, ütleb botaanik Urmas Laanson, kes tutvustas täna kodulinna maja seltsilistele õide puhkenud Eesti kevade taimemaailma. Õitsevad esimesed lumikellukesed, õitsevad kõige varasemad, vapramad, külmad, trotsivamad, krookused, metsas kuklased või sipelgad, kes siin ka botaanike territooriumil elavad, on talvunest ärganud ja teevad esimesi arglike sammusid kevadpäikese paistel. Oho, ja ma kuulsin praegu mesilast lendamas, mis on ka kindel märk kevade kindlast tulekust. Ma ei olnud varem näinud, kuidas sipelgad tulevad soojendama päikese kätte pesast välja. Täitsa ma mõtlesin, et mis asjad, mis mustad ringid olid seal peal, aga need olid sipelgad, kes olid pesast välja tunnud päikse jätte soojendama. Nad kaugumale pesast ei läinud, aga nad olid kõik pesa peal. Kevadilmadega saabunud meeleolusid loomariigis tutvustas kodulinna maja seltsilistele täpsemalt zooloog Aleksei Turovski, kelle kinnitusel on imetajad juba ammu kevadisel režiimil ja seega on ka loomaiasukate käitumises märgata tavapärasest suuremat aktiivsust. Suvel, kui on palav suvi, siis väljas on ainult jääkaru. Tema valge kasukas peegeldab kogu päikese kuumuse päikese suunas. Nii et ta võib päevitada, kas ta loodab saada pruunkaruks tagasi või mitte, seda ei tea. Aga igal juhul kõik teised loomad on vilus ja ei tee mitte midagi. Kevadel kõik on energilised, kõik on aktiivsed. Tulge kevadel. Loomulikult sügisel ka, aga see on juba teine lugu. Muidugi on üks esimesi kevade märke ka linnulaul, mis juba rohealadel kõrvu paitab, kuid kogub alles hoogusest suurem osa rändlindudest on parasjagu meie poole teel. Eeloleva nädala esimeses pooles jäävad päevased õhutemperatuurid küll kõikjal plussi, kuid sellest hoolimata on lisaks vihmasajule paiguti oodata ka lörtsi. Ööl vastu teisipäeva on pilve silm, sajab vihma ja lörtsi või vesineda udu. Õhutemperatuur on 0 kuni plus 2 kraadini. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm, soojakraade kuni 5. Ööl vastu kolmapäeva pilviisus tiheneb. Hommikul hakkab sadama lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on 0 kuni miinus 2 kraadini. Päeval on pilve silm, ajuti sajab vihma, sooja tuleb kuni 5 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilve silm, sajab vihma, hommikul sadu lakkab ja pilvisus hõreneb. Õhutemperatuur on 2 kuni plus 4 kraadini. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm, sooja tuleb kuni 8 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev 20. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!